March la Nessaye Jesu Roshin Shumin Serapia Madea Pusondo Option saying Jemba below Dhamma Pusa Dhamma Tabe Kana Di Dhamma Tabe Ma Shiuswa Nangajada Yogi Mya English Bada ne Hopiobi Dudia Japan Yama Bada ne Yama Pieta Yani Hopio Mapsipa Kamatan Yeta City Aliosa Dini Hopio me Taya Gaunsia Apanaka Padibara Dok Homa Sipa Eri Apanaka Padibara Dok Ingodra Nike Tika Niba Palidoma Madante in Harapsilo Eri Apanaka Padibara Dok die Chinjan Joko Atome solution. Imiruji Mantare Adodia Livadoye Goya Choya Nyaya Ratfo Sore Ratme Ratfo Sore Pandango Yoshi Biro Nebango Yamo Bunama Pipa Ayamo Yakuka Shiuza the Abanaga Togo Chikan Biro Nangajada Yogi Myadre meditation practice Nepade Piro Hope your Mapsibat Namo Dasa Bhagavato Arahado Sama Sambuddhasa Namo Dasa Bhagavato Arahado Sama Sambuddhasa Namo Dasa Bhagavato Arahado Sama Sambuddhasa Struggle for cessations of suffering. The Buddha gave away the cessations of suffering. Without the cessations of suffering, without the attainment of cessations of suffering, we cannot be peaceful. Cessations of suffering is just a nirvana. Many Buddhist peoples have to practice for attainment of nirvana. Nirvana is final liberation, final cessations of suffering. Without the struggle, we cannot attain nirvana. Nirvana cannot be attained without a systematically effort. It needs great effort for attainment of nirvana. How to struggle for the cessations of attainment? That is nirvana. The Buddha explained the way in Apannaka Patipada Sutta.
Apannaka Patipada means practice with certainty or sure course. In this sutta, the Buddha explained three practices. This three practice is, the first one is Indriyesu Kota Dwarata. Indriyesu Kota Dwarata. We must guard the door of sense faculties. That is one of the important practice. The second is Bhojane Mattan Yuta. We must have moderate food. We must have moderate eating. The third one is we must have watchful practice. Chakriya Nu Yoga. In this sutta, the Buddha gave meditation practice, meditation technique and full ways. How to follow the meditation practice in our daily life. If you follow these three ways, you are practiced with the certainty. You followed your course for cessations of suffering. Apannaka Patipadam Patipanno. You are walking on the path which is the lead to the cessations of suffering with the certainty. Not only that, Yonicha Arato Aswanang Kayaya. You have a great effort. You struggle for the way of destruction of asava. The Buddha explained by these two words. The Buddha promised you are on the right path, Apannaka Patipada. If you follow this way, you are on the right path. Your practice is for cessations of asava. Yonicha arato asvanakaya. That is the meaning. Your practice lead to the cessations of asava. That will lead to the destruction of asava. That is the Buddha explained. By this way, by this practice, you can attain
final liberation. The final liberation is possible through Radha Mega and Radha Pla. In our daily life, the first important is to guard our sense faculties, because we have a sense of faculties, our sense organs, eye, ear, nose, tongue, body, and mind. Through these sense faculties, craving, hatred, delusions, always flux in. The evil, the other evils flux in. Therefore, first we must try to guard our sense faculties. You see, in daily life, we have an eye, therefore we see desirable object or undesirable object, desirable visible object, undesirable visible object. We have an ear, we can listen desirable sound or undesirable sound. We have a sense nose, therefore we get desirable smell, undesirable smell. We have a sense tongue, therefore we have a taste which is desirable or undesirable. We have a sense body, therefore we touched tangible, desirable tangible object or undesirable tangible object. We have a mind, therefore we have a thought, evil or good. If we cannot guard these sense faculties, all evil state will flux into our mind. The mental impurities flux into our mind. The mental impurities influence on our mind. If the mental impurities, such as lobha, dosa, moha, asa, machariya, if it influences these impurities our mind, we cannot see what is truth. By influence of these impurities, we cannot find the way, the cessations of suffering. Therefore, this is the most important, is we must guard our sense faculties. To guard these sense faculties are not so easy for everybody, because of the most people's, their mindfulness is very weak. With weak mindfulness, we cannot guard
when the sense objects come into contact into the door, the objects influence our mind without a mindfulness. Therefore, we cannot guard our sense faculty. To guard the sense faculties, how to practice, how to guard our sense faculties. This teaching is not the meaning. We should not look at visible object. We should not listen to sound. Not such advice. We have an ear, we have an eye, therefore we will see with our eye. Visible object that is desirable or undesirable, whatever may be. Whenever we see the visible object, desirable or undesirable, with our eye, we must be mindful on the object, not to let arise craving for it, not to let hatred arise. That is how to guard sense faculties. To clarify this, on seeing desirable visible object, there may arise craving for it. We should not let craving for this object arise. We must be mindfulness not to enter the craving, not to influence the craving our mind. That is a very important practice. That is called Indriyesu Khuddha Dwarata. On seeing undesirable visible object, there may arise a hatred because of undesirable object. People also hate undesirable visible object. We must be mindfulness. We must be mindful not to arise hatred within us with regard to the undesirable object. In this sutta and Mahasatipatthana Sutta, the same things is given the Buddhas. The same advice is given. In Mahasatipatthana Sutta, you see, Vineya loke abhijja domanasa. Abhijja domanasa. Here abhijja means craving. In other abhijja is covetousness. Here abhijja means thinking towards the object with the craving. Thinking with the craving for the object. That is a craving for desirable object. Domanasa means unhappiness. This unhappiness, when we see an undesirable object, for that object, within the people's hatred arises. Hatred is a dosa.
Dosa is followed unhappy feeling. In this sutta, in Mahasatipatthana Sutta, not directly mentioned dosa. It's mentioned unhappy feeling, domanassa. Abhijja domanassa papaka akusala dhamma anwasaveyo. If you cannot guard your sense faculty of I faculties, abhijja, craving for this desirable object, domanassa, unhappiness, dealing with undesirable object, craving for desirable object, unhappiness regarding to undesirable visible object. It will arises. We must try to guard our sense faculty of I, not to let craving for desirable object arise, not to let hatred or feeling sad with regard to the undesirable object. In this practice, mindfulness is the most important faculties. Sammasati, right mindfulness. On seeing, we must be careful. On hearing, we must be careful. Or we must be mindfulness. We must be mindful. On smelling, we must be mindful. On tasting, we must be mindful. On touching, we must be mindful. On thinking, we must be mindful. Without a mindfulness, on seeing, craving for it, or unhappiness with regard to the object will arise. The same way, on hearing sound, if a desirable craving for it arise, if undesirable feeling sad or unhappiness arise regarding to this object. So we must be mindful not to let the evil state, especially craving, lobha, hatred, dosa. If we realize the natures of the object or the natures of phenomena, by this way, we can reduce our delusion, ignorance, moha also. People's on thinking, on thinking also, if it desirable, craving for it arises. If undesirable, hatred or unhappiness arises. We must be mindful not to arise such a lobha and dosa. If we have mindfulness, knowledge is followed. Sati sampajanya. Mindfulness leads to knowledge.
knowledge, without a mindfulness, no knowledge can arise. Therefore, nahi sati virhita panyanama ati. There is no wisdom, no knowledge, which is without mindfulness. Therefore, mindfulness helps the arising of knowledge. We must have mindfulness and comprehension or knowledge. The Buddha used this term sati sampajanya. Sati is mindfulness, sampajanya, comprehension or understanding or knowledge or wisdom. These two phenomena in meditation practice are very important. These two phenomena have different functions. Sati's function is just mindful. Just mindfulness is a function of sati. But the sati cannot realize, cannot understand. Just mindful the object. But it cannot realize the natures of the object. To realize the natures of the objects, the functions of knowledge. These two phenomena must work together. Satis make mindful the object, knowledge penetrate the nature. That is a joint venture. Unitedly work for an object. Without a sati sampajanya, it is impossible to guard sense faculties. Indriya sukota dwara. If we cannot guard sense faculties, they will influence mental impurities, lobha, dosa, moha, etc. They will influence our mind. They make polluted our mind. They sullied our mind. With the impure mind, we cannot understand. It make understand weak. With a weak understanding, we cannot penetrate the natures of the object. Therefore, to guard sense of faculties, important practice. Therefore, in this sutta, the Buddha taught us, you must have Indriya sukota dharata, the quality to guard the sense faculties. By this way, we can avoid the flux of asava into our mind. Then the second is bhojane matinyuta. One must moderate in eating or take a meal. That is also important because without a food, nobody can sustain their life and body. It is important the daily food. For meditation practice also,
food is necessary. For sustain our life, also food important. Food is necessary, but there are some impurities dealing with the food. The most serious evil is rasatana, craving for taste. Rasatana is the worst evil for living beings. Therefore, to reduce or to remove rasatana, we must consider with the knowledge. The Buddha this giveth the way how to reduce rasatana or how to remove the rasatana in your daily food. Bhojane matan yuta, moderate in food or moderate in eating. Whenever take a food, whenever take a meal, you must consider why you are eating or why you are taking meal. You must consider correct ways. How to consider? First, you must consider for the purpose of taking meat, for the purpose of taking meal. Why you take a meal? Why you are necessary to have a food? If you cannot consider the purpose, craving easily influences your mind regarding to the food. Therefore, in correct way, you must consider why are you taking meal? The Buddha gave the first. You should not purpose for eating, for taking food. The food, you should not take the food for the sport or for playing. You should not eat food for playing. You should not eat. You should not eat for indulgence. You should not eat for personal charm. You should not eat your food for dormant. This you should not keep the aim for daily food. Newa tawaya, na mataya, na mantanaya, na vipusanaya. For that purpose, you should not take meat. If you take meat for such a purpose, that is your practice will be wrong. Therefore, deeply consider. So what for purpose you take meat? Imasa kayasa titiya, for sustain this body. Without the food, we cannot sustain our bodies. Therefore, just for sustain the bodies, we must eat. Yapanaya, to make the body comfortable. Without the meat, we will be hungry. If we are hungry, we cannot concentrate.
If we cannot concentrate, we cannot have a right understanding. Therefore, to remove hunger, food is necessary. So, you must consider this, the need of food. Therefore, I take food for being comfortable of the bodies. We hate suparatiya. If you have not food, you may be tired. Therefore, to remove tiredness or to remove suffering, the another purpose is brahmacharya nogahaya. You need for food, you need your food for holy practice or noble practice, brahmacharya. Noble practice, a four noble path, to follow a four noble path. So for this purpose, we must take our daily food. After that, you must be careful dealing with the food. By taking meat, we must be careful to remove the old disease. What is the old disease? Without the food, we are hungry. Hunger is a kind of disease. To remove hunger, that is iti purananja vedanam patihankami. Again remove all disease, all discomfortability. Now vancha vedana na upadesami. By taking meat, we should not cause to rise new disease. That is, must be careful. New disease. Some people, by persuasion or rasatana, they eat more and more. They eat more and more. Therefore, new disease coming to be. Some people, even the food is unhealthy or disagree with his body, but they cannot avoid, they take this food, new disease coming to appear. Therefore, whatever food disagree with us, we must not take such a food. We must avoid which is disagree with us. The Buddha said, after eating, after taking meal, we must be comfortable for practice meditation. So, that is also great help of meditation practice. Therefore, there is also need to follow this way. The Buddha gave this one as a second. Bhojane Mata Nyuta. That is an important practice. If you not follow this practice, your meditation practice, maybe there is a lot of disturbance to attain enlightenment. If you not moderate in food, you may have the problems. That is obstacle for meditation practice. Therefore, that is also included in meditation practice. That is a kind of struggle for destruction of the cessations of suffering. The next one is Jagriya Nuyoga.
That is meditation timetable. Timetable of meditation, the Buddha's gave. Meditation practice timetable. According to this sutta, you must meditate the whole days. You must practice meditation the whole days. The Buddha gave Divasan, Chankamena, Nisachaya, Avaraniyehi, Dhammehi, Chaitam, Prisoreti. Divasan is by day. Chankamena, walking up and down. Walking meditation practice. Nisajaya, sitting, by sitting. Avaraniyehi dhammehi chaitam process. You wash away the mental impurities. Generally, the Buddhas explain in meditation practice. Because of in detail, the Buddha explained in Mahasatipatthana Sutta, meditation object, Kaya, Vedana, Citta, Dhamma. Accordingly, we must do. By day, walking, you must purify your mind. You removed your mental impurities. What is mental impurities? Especially mental impurities are nivarana, hindrances, kamachanda, vyavada, desire for sensual pleasure, kamachanda, vyavada, hatred, uddhacha, kukucha, mental restlessness and remorse, tinameta, mental tiredness and physical tiredness or sloth and torpor, vicikiccha's doubt. These are mental impurities. The other evil traits are also mental impurities. By day, walking, sitting, you must try to remove these mental impurities. That is meditation practice. The Buddha gave a general purpose, general practice here. When the day has gone, night come into being. The Buddha gave us night you should be divided into three according to watch. Patamayama, first watch. Majjimayama, middle watch. Pachimayama, last watch. So you must divide the night into three. The first watch, if the night is composed of the 8 hours, composed of 12 hours, you must divide exactly 4 hours each. 4 hours each. First watch, 4 hours. Middle watch, 4 hours. Last watch, 4 hours. The Buddha advised, as a day, you must follow the first watch, the whole first watch, 4 hours. Walking, sitting, you must try to purify your mind. In the last watch also, you must try to purify your mind. 8 hours at night, you must follow meditation practice.
The 4 hours meditation practice and 4 hours watch, mental watch, and mental watch, it is a need to take a rest. It's a need to take a rest, 4 hours. The midnight, the mid-watch at 4 hours. You must lie down. You must lie down on right side. So how to lying down, the Buddha gave in this suttas. In other suttas also. Meditators how to sleep, how to lie down to take a rest. Dakhinena pasena, dakhinena pasena, seyang kapeti. Must lie down to sleep, right side, on its right side. Not the left side, right side. Padipada acharaya. Must place the right foot on right leg, on the left foot, a little wide, not to touch anchor to anchor. Then you must keep your wake up time. Uttana sanya manasikatawa. You must determine before you sleep, I must be wake up, or I must be rise up after 4 hours. Uttana sanya manasikatawa. Systematically going to bed. According to your determination, for 4 hours, take a rest. By sleeping, you must rise up earlier and follow meditation practice in the last watch also. That is a meditation timetable. That is called Jagriya Nu Yoga, watchful practice. This watchful practice lead to the cessations of suffering. That is the way, the destructions of, that is the way of destructions of aswa. According to this sutta, the Buddha gave 3 practices. Number 1, Indriyesu Kodadvarata. With mindfulness or with the knowledge, you must guard your sense of faculties, not to let craving, hatred, and other impurities. The second, Bhojane Matanyuta, to remove rasatana and unnecessary uncomfortabilities. Number 3, Jagriya Nu Yoga, meditation practice, timetable for meditation practice, the whole days. If you followed it this way, whatever your techniques may be, the Buddha explained in detail in Mahasatipatthana Sutta and other suttas. Accordingly, you must follow this meditation practice. The most important is to remove impurities. Your standards will remain on the movement of removing all the impurities, mental impurities. When mental impurities decrease, and when removed all kind of impurities,
your knowledge will be brighter and brighter. Your understanding will be clearer and clearer. When your understanding is strong enough, you will attain, you will see the cessations of suffering. That is the final liberation, is Nibbana. Therefore, all yogis, according to the Apannaka Sutta, may all yogis follow according to Apannaka Sutta, that you are path to liberation. That is struck for destruction or cessation, or struck for the cessations of suffering. Let me conclude my Dhamma talk in English by saying my wish, may you all attain Nibbana, may you all be happiness. Sure. English ဘာသာနဲ့ဟောပြောတဲ့ဒီ struggle for cessation of suffering ကိုမြန်မာလိုပြန်ပြီးတော့အတူတူဟောပြပါဒုက္ခဆုတ်သားရေးကြိုးပမ်းချက်ဆင်းရဲဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးကြိုးပမ်းချက်ဒီဆင်းရဲဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးကြိုးပမ်းချက်ကိုမှန်ကန်တဲ့နည်းစနစ်အနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကအပ္ပန္နကသုတ်မှာဟောထားတာရှိဒီအပ္ပန္နကသုတ်ကိုအင်္ဂုတ္တရနိကေတိကနိဗ္ဗာန်ပါဠိမှာမှတ်တမ်းတင်ထားပါတယ်အပ္ပန္နကပฏิပဒါဆိုတာတေချာတဲ့ကျင့်စဉ်တစ်ခုပါဘယ်အတွက်တေချာတာလဲလို့ဆိုရင်ဒုက္ခအဆုံးသတ်ဖို့အတွက်တေချာတယ်နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့အတွက်ဒီအကျင့်ဟာတေချာတယ်လို့ဆိုတာမလွဲချော်နိုင်တဲ့အကျင့်အပ္ပန္နကပฏิပဒါဒီလမ်းတိုင်းလျှောက်ရင်တေချာပေါက်ရောက်မယ်ဆိုတဲ့လမ်းကိုမြတ်စွာဘုရားညွှန်တာပါမဟာသတိပဋ္ဌာန်သုတ်မှာလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားလမ်းမဲ့ခင်းပေးတာလျှောက်ဖို့ရတော့ကိုယ်တောင်းအောင်ဒီမှာလည်းပဲဒီနိဗ္ဗာန်သွားဖို့ကျင့်စဉ်တစ်ခုကိုမြတ်စွာဘုရားသေချာတယ်အာမခန္ဓာအပ္ပန္နကလွယ်လွယ်ချော်ချော်မဖြစ်ဘူးသေချာတဲ့လမ်းနဲ့ဒီလမ်းလျှောက်လို့ရှိရင်သေချာပေါက်ရောက်မယ်လို့ဆိုတာကိုအပ္ပန္နကပฏิပဒါလို့ဆိုတယ်အဲ့တော့သေချာတဲ့လမ်းဆိုတာလျှောက်ဖို့ရအတွက်တေချာတဲ့လမ်းကလျှောက်တော့ဘာတွေအကျိုးကျေးဇူးရမှာတော့ဆိုတော့ယောနိသအရထောအာသဝနာခရယအာသဝတရားတွေကုံဆုံးမှုအတွက်လည်းပဲမှန်ကန်တဲ့ကျင့်စဉ်တရားဖြစ်တယ်အာသဝတရားကုံတယ်ဆိုတာရတ္တမေရတ္တဖို့ရမှာကုံတာအလုံးသိတဲ့အတိုင်းအာသဝလို့နာမည်နဲ့ပေးထားတဲ့တရား၃မျိုးရှိတယ်လောဘရယ်ဒိဋ္ဌိရယ်မောဟရယ်ဒီအတ္တဝတရားတွေဟာမကုံသေးတဲ့မြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုဖို့ဆိုတာအမှန်တမ်းခင်းတယ်လောဘဒိဋ္ဌိမောဟဆိုတဲ့အတ္တဝတရားတွေဒီအတ္တဝတရားတွေဟာအာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ဆုံတိုင်းတတိနဲ့
ပညာနဲ့မတားနိုင်ဘူးဆိုရင်အာသဝတရားတွေကအမြဲတမ်းစီးဝင်နေတယ်ဒါကြောင့်မလို့အာသဝဆိုတာစီးဝင်ခြင်းဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့လေဟောတယ် flux in ဆိုတာအမြဲတမ်းစီးဝင်လာတယ်သူတို့ရဲ့နယ်ပယ်ကလည်းအလွန်ကျဲတယ်တရဝါရှိတဲ့နေရာတိုင်းလို့တတ္တလောကကြီးတစ်ခုလုံးကိုစီးဝင်နေအဲ့လိုစီးဝင်တဲ့နေရာမှာကြည့်မျက်စိကမြင်ပြီးတော့လည်းစီးဝင်လို့ရတယ်နားကကြားပြီးတော့လည်းစီးဝင်လို့ရတယ်နှာခေါင်းကရှူတဲ့အခါမှာလည်းစီးဝင်လာနိုင်တယ်လျှာကနေအရသာခံတဲ့အခါမှာလည်းစီးဝင်လာတယ်ခန္ဓာကိုယ်ကနေပြီးတော့ထိတွေ့တဲ့ဖုဒ္ဓဘာယုံနဲ့ထိတွေ့တဲ့အခါမှာလည်းစီးဝင်တယ်အေးစိတ်ထဲကနေပြီးတော့အာယုန်တွေကိုစိတ်ကူးနေတာနဲ့လည်းပဲစီးဝင်လာနိုင်တယ်လို့ဆိုတော့ဓဝရ6ပါးကနေပြီးအာယုန်နေနဲ့ဆက်သွယ်လာတိုင်းတတိတံစဉ္ညာမရှိဘူးဆိုရင်ဒီအာသဝတရားတွေကစီးဝင်လာဒါကြောင့်မို့အာသဝတရားတွေကိုစီးဝင်နေတတ်တဲ့သဘာဝတရားဆိုမပြတ်စီးဝင်နေတာလျှပ်စစ်မီးကြိုးထဲမှာ electricity ဆိုလျှပ်စစ်ဓာတ်တွေစီးဝင်နေတယ်လို့အာသဝဓာတ်တွေဟာလူတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာစီးဝင်နေတယ်နောက်တစ်ခုကဒီလိုစီးဝင်နေတာဘယ်တော့မှစစီးဝင်တာလဲလို့ဆိုတော့အတိုင်းအဆမရှိအလွန်ကြာညောင်းတဲ့အနေအထားကနေစီးဝင်လာတာမဟုတ်လူတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာအနေထိုင်နေတယ်အလင်းရနေတယ်ထက်ခနဲ့ရှိသူကအရင်လာတော့မှာပဲလာသည့်အတွက်ကြောင့်တတ္တဝါတွေမှာစိတ်အခြေအနေမှန်ကိုမရဘဲနဲ့ရင်မှုတတ်တဲ့သဘာဝတွေတရားတွေကိုဖြစ်ပေါ်စေတတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အာသဝဆိုတာအရက်နဲ့တူတယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒီသဘောနဲ့အာသဝတရားတွေဟာတတ္တဝါတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်နေတယ်စီးဝင်တယ်ဆိုတာဖြစ်ပေါ်နေတာကိုပြောတာသူ့ရဲ့နေရာလည်းပဲအမတန်ကျဲတယ်ဘယ်ထိအောင်လိုက်တာတုံးလို့ဆိုရင်ဝိပဿနာတရားကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်လို့ဟိုသင်္ခါရုပ္ပခဏ်ညာအဆင့်ရင့်ပြီးတော့မက်ကုဂဏီခုတ္တပူထီအောင်သူ့ရဲ့နေရာလည်းအမတန်မှကျဲဝန်းနေပေါ့အဲ့ဒီထီအောင်သူကစီးဝင်လာတတ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုတာဒါကြောင့်မလို့ဒီအာသဝတရားတွေကုံဆုံးဖို့ဆိုတာနောက်ဆုံးမှာရတ္တမေနဲ့ပါပဲဒါတွေအလုံးဖယ်ရှားပြလို့ရတယ်ကာမတဝဒိဋ္ဌာဘဝတဝဒိဋ္ဌာတဝအဝိဇ္ဇာတဝလို့အာသဝတရား၄ပါးကာမတဝနဲ့ဘဝတဝဆိုတာလောဘကိုပဲပြောတာဒိဋ္ဌာတဝဆိုတာဒိဋ္ဌိသောတပတ္တိမဲ့ရရင်တော့ဒီအမြင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စီးဝင်လာတဲ့အာသဝအယတ္တန်သွားတယ်ပေါ့အေးကျန်တဲ့ကာမတဝတို့ဆိုတာကဒီအနာဂတ်မိမဲ့ရလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ကာမတဝစီးရမှုကိုရပ်တန့်ပြလို့ရတယ်ဘဝတဝနဲ့အဝိဇ္ဇာတဝကြတော့အရတ္တမေနဲ့မှစီးဝင်မှုကိုပိတ်ဆို့လို့ရတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီအာသဝတရားတွေရဲ့ကုံဆုံးမှုဟာအမတန်မှအရေးကြီးတယ်အာသဝတရားတွေမကုံမချင်းမကုံမခန်းမချင်းဒီဒုက္ခဆိုတာလည်းပဲရပ်တန့်သွားမှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့ဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးအတွက်ဒီအာသဝတွေချုပ်ငြိမ်းမှုဟာအမတန်မှအရေးကြီးတယ်လို့ဒီသုတ္တံမှာတဲလို့ခေါ်တာအဲ့ဒါလို့အရေးကြီးတဲ့အာသဝတရားတွေကိုဖယ်ရှားပစ်ဖို့ရအတွက်ကျင့်စဉ်၃မျိုးဒီမှာပေးတာနံပါတ်၁ကအိန္ဒြိယေတုဂௌဒဓဝရတဒီအာသဝတရားတွေပိတ်ဆို့ရေးကုံဆုံးရေးဆင်းရဲဒုက္ခအဆုံးသတ်ဖို့ကြိုးပမ်းချက်အနေနဲ့နံပါတ်1ကဘာအရေးကြီးလဲလို့ဆိုရင်မျက်စိနာနာလျာကိုယ်စိတ်လို့ဆိုတဲ့ဒီဓဝရ6ပါးကဒီဓဝရ6ပါးကိုလုံခြုံအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ဖို့လိုတယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုရင်အကုသိုလ်တွေဖြစ်လာသမျှဟောဒီဓဝရ6ပါးကဒီတကားပေါက်ကဝင်လာတယ်လို့ပြောအောင်ပါပေါ့။ဒါကတင်စားပြောတဲ့စကားဝင်လာတယ်ဆိုတာဒီတကားပေါက်တွေကဝင်လာတာအဲ့တော့ဒီတကားပေါက်တွေမပိတ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနပြောတဲ့လောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေမာမာနတွေဆိုတဲ့စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေဟာဝ
ဝင်ရောက်ပြီးတော့လွှမ်းမိုးနေမှာပဲကိုယ်စိတ်ကိုလွှမ်းမိုးနေမှာပဲဆိုပါစို့မျက်စိနဲ့မြင်တဲ့အခါမှာနှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်တာရှိတယ်မနှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်တာရှိတယ်နှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်လောဘဆိုတာဖြစ်လာတယ်မနှစ်သက်စရာအာယုံကိုမြင်လိုက်တာနဲ့ဒေါသဆိုတာဖြစ်လာတယ်။ဩလောဘဒေါသဒါတွေဟာမြင်လိုက်တဲ့အပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့ဒါမျက်စိကနေပြီးတော့လောဘတွေဒေါသတွေစီးဝင်လာတယ်လို့ဒီလိုပြောတာပေါ့။အဲ့ဒါတွေမဝင်ရအောင်မျက်စိဆိုတဲ့တကားပေါက်မှာဒီတတိနဲ့တမ္ပစင်ညနဲ့ထိမ့်သိမ့်ပြီးတော့တတိဒီဟုသောအဆောင်လျှောက်ဖြင့်ဆောင်းလျှောက်ထားဖို့လိုတယ်ဒါကိုပဲစက္ခုံတွေကိုထိမ့်သိမ့်ဆောင်းလျှောက်တယ်လို့ပြောတာမြင်တဲ့နေရာမှာလောဘမဖြစ်အောင်နေရမယ်ဒေါသမဖြစ်အောင်နေရမယ်လောဘဒေါသဆိုတာအဓိကနှစ်ခုကိုပြောတာမြင်ပြီးတဲ့နောက်မှာလူတွေကလောဘဒေါသတွေဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးလောဘဒေါသရဲ့နောက်ဆက်တွဲဖြစ်တဲ့မာမာနတွေတို့အိတ်တာတို့မစ္စရိယတို့ဆိုတာဒီအကုသိုလ်တရားတွေဟာအစုံဝင်လာတာတစ်ခုပြီးတစ်ခုတစ်ခုပြီးတစ်ခုစင်စစ်မပြတ်အဲ့ဒီလိုဝင်ရောက်နေတာအဲ့ဒါတွေမဖြစ်ရအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ထားဖို့အိန္ဒြိယေတုခௌဒဒွါရတာမျက်စိနာနာလျာကိုယ်စိတ်လို့ဆိုတဲ့အိန္ဒြေ6ပါးတကားကိုလုံညုံအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်မှုဘယ်သူနဲ့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်အောင်မှာလို့ဆိုတတိနဲ့ပဲထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်အောင်မယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီ mindfulness ဆိုတဲ့တတိဟာအမြဲတမ်းအရေးကြီးတယ်လို့အဲ့ဒါလို့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်လို့ရှိရင်အာယုန်နေနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဝင်လာစရာအကြောင်းဟာနည်းသွားတယ်အဲ့ဒီထဲမှာဒီထဲမှာအပါဝင်ဖြစ်လင့်ကစားဒုတိယအနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကဘောဇနေမတ္တညုတာဆိုတာထပ်ပြီးတော့ဟောတယ်။ဘာဖြစ်လို့ဟောတော့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမျက်စိနာနာလျာကိုယ်စိတ်ဆိုတဲ့ထဲမှာပို့ပြီးတော့ဆိုးတဲ့အရာတစ်ခုကမျက်စိနဲ့နားတယ်မကပို့ဆိုးတာကဒီလျာနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့ဟာပို့ဆိုးတယ်ပေါ့ပို့ဆိုးလာတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလူတွေဟာမကြည့်ပဲနေလို့ຢာကောင်းရနိုင်တယ်နားမထောင်ပဲနေလို့ຢာကောင်းရနိုင်တယ်မစားပဲနေလို့မရမရသည့်အတွက်ကြောင့်စားမှုနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ဒီရတ္တတနာဆိုတာလွှမ်းမိုးရောက်ရှိလာနိုင်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီဒုတိယအချက်ကိုအလေးပေးပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကအိန္ဒြိယေတုဂௌဒဒွါရတာထဲမှာလည်းပဲဒီမှာပါပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့လျာဖြင့်အရသာကိုသိတဲ့အခါမှာလောဘမဖြစ်အောင်ထိရမယ်ဒေါသမဖြစ်အောင်ထိရမယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပါတယ်ပေါ့။အဲ့ဒီဟာကိုပဲထပ်ချက်ပြီးတော့ဘောဇနေမတ္တညုတာတဲ့အစာအာဟာရစားတဲ့အခါမှာအတိုင်းအတာတစ်ခုအနေနဲ့သိရမယ်လို့ဆိုတာအတိုင်းအတာသိတယ်ဆိုတာအလွန်အကျွံမစားနဲ့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်။ကိုယ်နဲ့သင်လျော်အောင်စားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်။နောက်တစ်ခုကတဏှာရာဂမဖြစ်အောင်စားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်ပေါ့တိုင်းတာတစ်ခုပြီးတော့ကန့်တတ်ထားတဲ့အတိုင်းတာလေးတစ်ခုဆိုတာလောကလူတွေကအစာစားတဲ့အခါမှာတကယ်မူလရည်ရွယ်ချက်ဆိုတဲ့ကန့်တတ်ထားတဲ့အပေါ်မှာကြောကုန်တယ်ကြည့်တယ်စားတယ်ဆိုတာအဓိကရည်ရွယ်ချက်ကဘာလို့ဆိုရင်စားမှအသက်ရှင်မှာမှုစားရတယ်ဒါအဓိကရည်ရွယ်ချက်ပဲစားမှခန္ဓာကိုယ်ဟာယက်တည်နိုင်တယ်ဒါအဓိကရည်ရွယ်ချက်ကြီးပဲအဲ့ဒီ main purpose ကိုကြော်ပြီးတော့ဘာလို့စားကြတာတုံးဆိုအေးပျော်မြူးဖို့စားကြတယ်နော်ခန္ဓာကိုယ်လှအောင်စားကြတယ်အရေးအစင်းတောက်ပလာအောင်စားကြတယ်ဆိုရယ်မထားတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေကဝင်လာတယ်ပေါ့အဝတ်ဝတ်တယ်လို့ပဲအဝတ်ထားလူတွေဟာအရှက်လုံဖို့နဲ့ယာတိဥဒုထံကာကွယ်ဖို့ဝတ်ထားမူလားကသို့သောနောက်ပိုင်းကျတော့ဒီအစဉ်လေးကငါနဲ့တဲ့တယ်ဒီအစဉ်လေးကငါနဲ့မသိဘူးဆိုပြီးတော့လှအောင်ဝတ်တဲ့အစဉ်ရောက်လာတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲစားတာဟာမူလအဓိကရည်ရွယ်ချက်ကိုကြော်လွှားလာတာဟာမတ္တညုအတိုင်းတာကန့်တတ်ကိုမသိရရောက်တယ်ဒါကြောင့်မို့ဘောင်အတွင်းကပဲစားဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားနေဝတဝါဒီမြုဒုပျော်ပါကစားဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့မစားနဲ့နမတမာမာနတွေရင်မှုဖို့အာအင်ပလာတွေပြဖို့ဆိုတဲ့မာမာနတွေရင်မှုဖို့အတွက်မစားနဲ့ဝိဘုတနာဒီခန္ဓာကိုယ်စိုးပြေဖို့ဆိုတာနဲ့မစားနဲ့မန္တနလှအောင်ပေါ့အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေနဲ့မစားနဲ့
စားတဲ့အခါမှာရည်ရွယ်ချက်ထားရမှာကဣမတကာယတဒီခန္ဓာကိုယ်တည်တံ့မှုအတွက်ယာပနဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးဟာမြတ်မြတ်တာတာနဲ့ဒီအသက်ရှင်မှုအတွက်ဝိဟိန္တုပရတိမစားရလို့ရှင်ပင်ပန်းဆင်းရဲနေလိမ့်မယ်အဲ့ဒီပင်ပန်းဆင်းရဲမှုတွေကိုပယ်ဖြောက်ဖို့အတွက်ဗြဟ္မစရိယနုက္ခယမြတ်သောအကျင့်ကိုကျင့်နိုင်ဖို့အတွက်ဆိုတဲ့ဒီမှန်ကန်တဲ့ရည်ရွယ်ချက်၄ရက်နဲ့စားရမယ်လို့ဆိုဒါမတ်တင်ယူပဲပင်ကိုအတိုင်းတာတစ်ခုအတိုင်းသိတာဒီတိုင်းသိခြင်းဖြင့်ဘာအကျိုးရှိလဲလို့ဆိုလို့ရှင်ရတ္တတဏှာကိုဖယ်ခွာထားပြီးတော့တကယ်အစစ်အမှန်စားခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဒါကြောင့်ဒါငါစားရတယ်ဆိုတာကိုသိဖို့လိုအပ်တယ်လို့ရသော်ဗျာဟောတာအဲ့တော့ဒီဘောဇနိမတ်တင်ညူဆိုတာလူတိုင်းအတွက်အမတန်မှအရေးကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့တုံးဆိုလို့ရှိရင်ဒီအစာစားခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ပြဿနာတွေကအများကြီးပဲကမ္မထာအထုတ်ဖို့အတွက်နော်အစာတွေလိုအပ်တဲ့ပိုစားလိုက်လို့ရှင်လူတွေကအိမ်ငိုက်လာတယ်ကမ္မထာအမထုတ်နိုင်ဘူးဒီအနေအထားတွေဆင်းရဲလာတယ်ပြင်းလာတယ်အိမ်ငိုက်လာတယ်ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာထိနမိတ်တာကိုဖိတ်ခေါ်လာတယ်ကမ္မထာအထုတ်ဖို့အတွက်အနှောက်အယှက်ဖြစ်လာတယ်အလွန်အကျွံစားခြင်းကြောင့်ယောဂဝေဒနာတွေဖြစ်လာတယ်ကမ္မထာအထုတ်ဖို့မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးဒါမျိုးတွေဖြစ်လာနိုင်တယ်ပေါ့ယောဂဝေဒနာတွေရလာနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့မြတ်စွာဘုရားကအစာစားတဲ့အခါမှာအတိုင်းတာအကန့်အသတ်တစ်ခုနဲ့ရည်ရွယ်ချက်မှန်မှန်ကန်ကန်စားရမယ်တဲ့နောက်ပိုင်းမှာဟောထားလိုက်ပုံကဣတိပုရဏိသဝေဒနံပฏิဟင်္ဂာမိနဝိသဝေဒနံနာဥပဒိတ္တမိယတရာသမေဘဝိတတိအနဝိသတ္တသဖာတုဝိဟာရောစာဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်လေးတွေဟာစားပြီးတဲ့နောက်မှာတဲ့မစားခင်ကဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ယောဂတွေလည်းပျောက်စေရမယ်စားခြင်းကြောင့်လည်းယောဂတွေမရစေရဘူးတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာစားလိုက်သည့်အတွက်ကြောင့်လုံနိုင်ကိုင်းနိုင်တရားအထုတ်နိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးရောက်သွားမယ်ဒါရင်မကဘူးစားလိုက်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒီရတ္တတဏှာကိုမမောတယ်ဆိုတဲ့အပြစ်တွေလည်းမဖြစ်တဲ့အပြင်မှာတရားဓမ္မအထုတ်ဖို့ရအတွက်လွယ်ကူသွားမယ်အထောက်အကူပြုရဒါအာဟာရတပ္ပယဆိုတာဒီအမတန်မှကမ္မထာအထုတ်တဲ့အခါမှာအထောက်အကူဖြစ်စေတယ်မိမိနဲ့တပ္ပယဖြစ်တဲ့အစာအာဟာရကိုစားလိုက်ရလို့ရှိရင်စိတ်ကလေးကငြိမ်းချမ်းလာငြိမ်းချမ်းတော့တမာတိလွယ်ကူကူနဲ့ရလာတမာတိလွယ်ကူကူနဲ့ရမှယထာဘုဒ္ဓညာနာထသနာမှန်ကန်သိမြင်မှုဆိုတာဖြစ်လာနိုင်တယ်လို့ဒီလိုဆိုလို့ဒါကြောင့်မို့လို့အစာစားခြင်းဟာအထောက်အကူတွေဖြစ်တယ်လို့အနှောင့်အယှက်တွေလည်းများစွာဖြစ်လို့မြတ်စွာဘုရားဒီ practice ကိုဒီတောက်တံမှာထည့်ပြီးတော့အလေးနဲ့ထားဟောတာဇာကရိယာနုယောဂလို့ဆိုတာတော့ကမ္မထာအထုတ်ဖို့အချိန်စရာပေးတဲ့သဘောမျိုးပဲမြတ်စွာဘုရားကမ္မထာအထုတ်ဖို့ရအချိန်စရာဘယ်လိုအထုတ်ရမလို့ဆိုလို့ရှိရင်နေ့မှာဆိုရင်အချိန်အားသလိုတနေ့ကုန်စဉ္ညာလျှောက်လိုက်ထိုင်လိုက်စဉ္ညာလျှောက်လိုက်ထိုင်လိုက်ခန္ဓာမိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်လာနိုင်တဲ့အကုသိုလ်အညစ်အကြေးတွေဒီနိဝရဏတရားတွေကိုယ်စိတ်ထဲမှာပေါ်မလာအောင်ဒီတန်ရှင်းနေရမယ်ဒါဘာပြောတာတုံးလို့ဆိုတော့တမာတိကိုထူထောင်နေလို့ရှိရင်ခုနကပြောရတဲ့အကုသိုလ်တွေဆိုတာဝင်မလာတမာတိထူထောင်ခြင်းဖြင့်တမာတိကိုထူထောင်ခိုင်းတာတမာတိထူထောင်ခြင်းဖြင့်အကုသိုလ်အညစ်အကြေးတွေဝင်မလာဘူးတဘာဝတရားအမှန်ကိုသိနေခြင်းဖြင့်အကုသိုလ်တွေဟာဖြစ်မလာဘူးအဲ့ဒီဖြစ်မလာခြင်းဒီပင်လေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်နေခြင်းစိတ်ကိုဖြူစင်အောင်လုပ်နေခြင်းပဲဖြစ်တယ်ညပိုင်းကြတော့ညအခါကို၃ပိုင်းပိုင်းလိုက်တယ်ပထမယံနဲ့မစ္စည်းမယံနဲ့ပစ္စည်းမယံလို့ဆိုပြီးတော့နေ့နဲ့ည12နာရီစီထားလိုက်တဲ့အခါကျတော့ည12နာရီကိုတစ်ချိန်ကို4နာရီစီခွဲလိုက်တဲ့အခါမှာပထမယံမှာ4နာရီမစ္စည်းမယံမှာ4နာရီပစ္စည်းမယံမှာ4နာရီလို့ဆိုပြီးတော့ကမ္မထာအထုတ်တဲ့အချိန်ညပိုင်းကိုအပိုင်း၃ပိုင်းပေးပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပထမယံမှာတဲ့နေ့မှာအာထုတ်တယ်လို့ပဲစဉ္ညာလျှောက်ပြီးတော့အာထုတ်မယ်ထိုင်ပြီးတော့အာထုတ်မယ်သမထကျင့်စဉ်ဖြစ်စေဝိပဿနာကျင့်စဉ်ဖြစ်စေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်နေရမယ်မဝင်အောင်ကြိုးစားရမယ်ပစ္စည်းမယံရောက်မစ္စည်းမယံအလယ်ပိုင်း4နာရီရောက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဆိုတာဒီ
နာယူရမယ့်အချိန်ကလေးအတွက်ချိန်ပေးဖို့လိုအပ်လာတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီအချိန်မှာအိပ်ဆက်နားနေဖို့ဆိုပြီးတော့အချိန်ပေးတယ်မစ္စည်းမယံမှာအိပ်ဆက်နားနေပါတဲ့အဲ့လိုနားနေတဲ့အခါမှာအိပ်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုအိပ်ရမလဲလို့ဆိုရင်လက်ရဘက်ကိုစောင်းပြီးတော့လက်ဝဲခြေထောက်နဲ့လက်ရခြေထောက်နှစ်ခုကိုထပ်တဲ့အခါမှာခြေမျက်စိချင်းသွားထိနေလို့ရှိရင်နာကျင်မှုဖြစ်တတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ခြေထောက်ကိုတဲ့တဲ့ကြီးနှစ်ခုမထပ်ဖဲနဲ့ခတ်လွဲလွဲလေးထားပါလို့ဒီလိုဆိုတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းအခုရွှေသားလျောင်းဖျားတွေပဲထုထားတဲ့အခါမှာဒါကိုဒီနီးစနစ်အတိုင်းမှန်အောင်ထုတဲ့ရွှေသားလျောင်းဖျားဆိုရင်ခြေဘွားတော်နှစ်ဖက်ဟာတညီတည်းမဟုတ်တစ်ခုကအပေါ်ကနောက်ကိုရှေ့နည်းနည်းဆုပ်ထားတယ်ဒီလက်ဝဲကနေပြီးတော့ပို့ထားတယ်ပေါ့ဒါဟာစာပေလာအိပ်ဆက်နည်းကိုတည်တည်ချာချာစနစ်တကျပြတာပဲအဲ့ဒါလို့မအိပ်ဆက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီလက်ရနံတောင်းမှာထားပြီးတော့အိပ်ဆက်တဲ့နည်းစနစ်ဟာတကယ်သူတော်စင်တွေအိပ်ဆက်တာမဟုတ်ဒီနည်းနဲ့အိပ်ဆက်မှုမလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူတော်စင်တွေရဲ့အကျင့်ပြတ်တယ်လို့ရှိတယ်ပေါ့ကာမဂုဏ်အာယုံခံစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့လက်ဝဲဘက်စောင်းအိတ်လေးရှိတယ်တဲ့အဲ့တော့ကာမဂုဏ်အာယုံတွေမခံစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့လက်ရဘက်မှာစောင်းအိတ်တယ်ဆိုအဲ့တော့လက်ဝဲဘက်ဆိုတာနှလုံးရှိတာအခုခေတ်အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့တော့နှလုံးကိုဖိအိတ်တဲ့အိတ်ကြီးကမအိတ်ဖဲနဲ့နော်ဒီလက်ရဘက်ကိုစောင်းအိတ်မယ်ဆိုရင်နှလုံးကလည်းလွတ်လွတ်ကျွတ်ကျွတ်ပေါ်မှာရှိနေသည့်အတွက်ကြောင့်ကျမ်းမာရေးအတွက်ပိုကောင်းတယ်လို့ပြောခြင်းလည်းပြောလို့ရတာပေါ့အဲ့ဒါလို့လက်ရဘက်မှာစောင်းပြီးတော့အိတ်တဲ့အခါမှာမအိတ်မီမှာ तू က determination တစ်ခုလုပ်ရမယ်ဥဋ္ဌာဏတင်ညာမနတိကတ္တဝါဆိုစိတ်ထဲမှာဘယ်ချိန်ဆိုရင်ထမယ်ဆိုတဲ့သင်္ကေတလေးတစ်ခုလုပ်ထားစိတ်ထဲမှာဆုံးဖြတ်ချက်ကလေးပို့လုပ်ရမယ်တဲ့အဲ့ဒါလုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါလုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီနိုးလာတာနဲ့တပြိုင်နက်ထဖို့လိုအပ်တယ်အလုံး၄ကျင့်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာပဲမနေ့၄နာရီထမယ်ဆိုရင်၄နာရီဆိုရင်နိုးလာချက်ချင်းထအဲ့ဒီ၄ကျင့်ကလှုပ်ထားလို့ရှိရင်၄နာရီမှာနှိုးဆက်ချစရာလည်းမလိုတကယ်၄နာရီထိုးရင်နိုးတော့တာပဲသူကအဲ့ဒါမျိုးဥဋ္ဌာဏတင်ညာလောက်ပြီးတော့အိပ်ဆက်ရမယ်လို့ရသော်ပြားကထိုအိပ်ဆက်ပြီးတဲ့အခါနောက်ဆုံးရန်အတွက်လည်းပဲထို့တူပဲထပြီးတော့လမ်းလျှောက်မယ်ထိုင်ပြီးတော့និဝရဏတရားတွေစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကင်းအောင်တမာရီကျင့်စဉ်ဝိပဿနာကျင့်စဉ်ဒီလိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်မယ်လို့အဲ့ဒီ၃ရက်ဒီစည်းကမ်းချက်၃မျိုးဒီ practice ၃မျိုးနဲ့ကျင့်ကြံကြိုးကိုအထုတ်သွားမယ်ဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အထုတ်မှုဟာတကယ့်ကိုမှန်ကန်တဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရောက်နေတဲ့အထုတ်မှုပါတဲ့အပန္နကပฏิပဒါမှန်ကန်ယုံနေမကဘူးနောက်ဆုံးမှာအာသောတရားတွေလုံးဝကုံဆုံးသွားနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခုအတွက်ကြိုးပမ်းအထောက်မှုလည်းဖြစ်တယ်။ဒါဆိုလိုတာကနောက်ဆုံးမှာရတ္တမေရတ္တဖို့ဉာဏ်ထိအောင်ရနိုင်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကဒီသုတ္တံမှာဟောတာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့တရားချက်ခင်သူတော်စင်ပြိဿပေါင်းတို့သည်အပ္ပနကသုတ်လာကျင့်စဉ်အတိုင်းကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အထောက်ပြီးတကားလားမိမိတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝမှာဆင်းရဲဒုက္ခပေးနေတဲ့ဇာတိဒုက္ခသရဒုက္ခဗျာတိဒုက္ခမရဏဒုက္ခလို့ဆိုတဲ့တန်တရားကိုဆင်းရဲမှာကျုံနေရတဲ့ထိုဒုက္ခတွေအဆုံးသတ်ဖို့အတွက်အခုလမ်းစဉ်300ဟာတကယ်မှန်ကန်တဲ့ဘုရားမြတ်စွာချမှတ်ပေးတဲ့လမ်းစဉ်300ပဲလို့ကိုယ်စီသဘောကျပြီးတော့တန်တရားကင်းကင်းရှင်းရှင်းနဲ့ဒီလမ်းကြောင်း3တွေအတိုင်းကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အထောက်ခြင်းဖြင့်ဘဝဒုက္ခဤချုပ်ငြိမ်းရာနိဗ္ဗာန်ကိုကိုယ်စီကိုယ်ငါမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေတည်းရှားလဲဆိုရှောဘုံကလည်းနောက်နေတာ